Yang kedua, yang Putri suka juga adalah diorang ada fast track program. Kalau korang tengok sinetron ke, diorang kan ada SMP, sekolah menengah pertama, sekolah menengah atas, sekolah... Ojo lali disubrek ya. Assalamualaikum semuanya. Selamat kembali ke channel ini. Pada kalian semua sentiasa bantu support dukung As juga channel ini. Jutaan terima kasih ucapkan kepada kalian yang baru yang masih belum gabung. Ayo bantu dengan tekan butang subscribe. Dan subscribe ini tekan gratis aja geng. Okeylah, seperti biasanya As ingin mendoakan buat sesiapa saja yang menonton video As kali ini agar dikurniakan limpahan rezeki luar biasa yang gak akan pernah putus-putusnya. Diberikan kekuatan dan kesabaran dalam menghadapi apa juga ujian di hadapan. Dipermudahkan segala urusan kehidupan, juga diberikan kemakbulan atas setiap doa dan impian kita semua insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Okeylah, hari ini Azhar react satu lagi video daripada channel ML Studios. Kali ini kita ingin melihat pula perbezaan sistem universiti Indonesia dengan Malaysia. Okey, tapi sebelum itu jangan lupa juga untuk bantu subscribe channel ini, tanda dukungan kita. Okey, tanpa buang waktu, kita ingin tahu apakah perbezaannya. Yuk ikut As react. Yuk. Okey, udah siap semuanya. Yuk kita mula. Bismillah. Apa perbezaan education ataupun study system Indonesia dengan Malaysia? Banyak juga perbezaan dia. Antara dia, first yang Putri paling suka adalah dorang buat paperless physical exam. Maksudnya, korang bawa laptop korang untuk jawab exam dekat exam hall macam biasa. Korang tak guna kertas dah sebab dorang nak save the environment. Benda ni sangat cool sebab dorang bukan setakat buat macam tu je. Sebab kalau diorang buat macam tu je kan kita akan risau, ya senang lah student nak meniru. Tapi korang jangan risau sebab diorang ada lagi satu sistem. Diorang akan pastikan korang connect dengan wifi diorang sahaja, wifi yang dia dah tentukan. Korang dah connect baru korang boleh sign attendance. Korang connect, dia akan make sure korang memang connect dekat wifi tu. Sebab dia untuk elakkan student dari meniru. Apa je yang korang buat dekat laptop korang, diorang boleh monitor daripada laptop diorang. Itulah tujuan korang connect dengan wifi tu. Lepas tu mudah untuk kita juga. Kita guna laptop kita je, tak payah nak tulis-tulis sebab sometimes type tu lagi laju daripada kita tulis kan. So lagi cepatlah kita boleh jawab exam kita. Betul. Yang kedua, yang Putri suka juga adalah diorang ada fast track program. Kalau korang tengok sinetron ke, diorang kan ada SMP, sekolah menengah pertama, sekolah menengah atas, sekolah dasar juga. SMP, sekolah menengah pertama tu, kalau tak silap Putri, diorang macam kita punya PT3 tau. Diorang adalah nama exam diorang tu, siapa yang betul-betul score dekat exam tu, diorang boleh terus masuk university guna result tu. So ada kawan Putri yang dia punya classmate umur 15 tahun. Kalau yang lain tu diorang boleh masuk masa 17 tahun, diorang terus sambung degree. Basically diorang tak ada program pre-degree, so diorang grad lebih cepat. Dah lah start degree umur 17. Lepas tu tak ada course-course yang tak penting, so diorang punya memang cepat lah diorang boleh grad. Lepas tu diorang punya presentation banyak sangat-sangat sebab diorang punya semester diorang bahagikan mid-term dengan final term. Mid-term ada at least 7 chapter, final term ada at least 7 chapter. So apa yang ada dalam mid-term tak akan ulang dalam final term. So time mid-term tu dia punya presentation boleh jadi 2 ke 3 sebab dia nak habiskan syllabus. Lepas tu final term pun ada 2 ke 3 presentation. Kita punya presentation, kita ada macam kriteria kan. Bila kita present kena buat eye contact, kita present tak boleh baca slide, tapi diorang asalkan present. Kita punya sistem dia tak terlalu cramping. Kalau korang tengok memanglah kita rasa macam setiap tahun tu kita belajar banyak kan, tapi sebenarnya kalau korang tengok diorang punya syllabus kan, diorang belajar lagi macam betul-betul pack tau. Kita punya at least kita ada rehat-rehat, kita ada cuti mid-sem, diorang tak ada cuti. Diorang cuti sekali je, which is final nanti baru cuti. Kita ada banyak sangat cuti yang kita kena hargai. And lastly, kebanyakan universiti dekat Indonesia ni, diorang punya bahasa memang bahasa Indonesia, kecuali satu programnya sahaja yang dinamakan International Undergraduate Program ataupun IUP. So kalau kita international students, kita akan bergabung dengan IUP sebab yang lain semua memang fully dalam bahasa Indonesia. Even diorang punya final year project atau diorang bagi skripsi pun dalam bahasa Indonesia. So kalau kita masuk kelas dia, memang kita tak akan faham apa-apa lah, okay?
Nah, itu dapat saksikan tadi perbezaan antara sistem pembelajaran ataupun sistem university di Indonesia dan Malaysia, okey. Dan ternyata pasti ada bedanya dan pasti ada pro dan kontranya juga. Dan apapun setiap negara itu aplikasi terhadap sistemnya itu pasti ada penyebabnya, ada sebab kenapa dilakukan seperti itu. Dan katanya sistem pembelajaran di setiap negara itu pasti beda dan udah dibikin sesuai dengan masyarakat dan rakyat di negara tersebut. Dan Asuka tadi katanya di Indonesia itu paperless, tidak perlu jawab soalan itu, kena nulis lagi ya, kena hanya bawa laptop aja dan connect dengan wifi mereka udah bisa jawab tes gitu ya, nggak usah lagi kita bawa tulis bawa bawa pen sebagainya untuk menulis, karena typing itu lebih cepat dari nulis katanya. Dan itu juga antara kebaikan yang kita lihat. Dan apapun yang lihat tadi, katanya di Indonesia itu ada fast track-nya. Tapi kalau kita melihat kalau fast track, karena kalau anak umur 15 tahun mungkin capacity untuk otaknya menerima pembelajaran yang agak berat, kerana 15 tahun baru ke degree, pasti memerlukan daya ingatan yang lebih kuat, mental dan fizikalnya juga harus kuat. Kayaknya ada pro dan cons-nya. Bukan kalau di Malaysia itu ada step-stepnya gitu kan, dan ada ada rest untuk cuti semesternya, ada cuti maksudnya ada rehat untuk kita belajarkannya capek gitu kan. Dan kalau fast track itu pasti mata pelajarannya kompak banget gitu kan. Kalau di Malaysia itu agak longgar sedikit. Apapun kita di negara manapun, kita harus bangga dan harus bersyukur, karena pasti ada kelemahan dan kelebihan masing-masing yang baik kita ambil gitu, kita contohi, dan yang kurang itu kita perbaiki. Karena yang lebih penting itu walau setinggi manapun ilmu yang kita ada, setinggi dari negara manapun kita punya deskripsi ataupun sijil yang kita punya itu, ilmu adalah untuk pegangan kita, dan adab dan akhlak itu adalah satu yang perlu kita sentiasa kita perlu pelihara untuk menjamin perbezaan kehidupan kita untuk menjadi yang lebih baik ataupun enggak gitu kan. Haruslah kita menghargai walau dimanapun kita berada, karena yang terbaik itu bukan milik kita dan kita hanyalah pinjaman aja. Dan semoga kita baik-baik aja dan cemerlang, bukan hanya di dunia tapi di akhirat juga, insyaAllah. Oke, kita sampai ke sini dulu video reaction Asuka kali ini. Mereka kalian telah nonton bareng, terima kasih saya ucapkan. Oke, ketemu lagi kita dalam video insyaAllah. Assalamualaikum semua, jaga diri, dadah.